bersama Jangkar live musiknya buat Anda. Requestnya dari rekan kami sendiri. Gajah lapinan dari Muaro Kalaban Kasolo alula sampai jalan Balimpi dan Kasolo hendak menjalan guguk sarayan tadi majalan nangka lurus tapi dua nama badan dia tio kakok tabang kalai lah di pacik lampe juo di mabagai tak gurajai Tapi lantang. tak